Alors, bonjour à tous. La prochaine pièce que je vous propose à la flûte à bec est une chanson de Noël que j'affectionne beaucoup. Premièrement, elle est très jolie. Deuxièmement, elle est assez simple à apprendre. Le rythme est assez facile. Il a été un peu changé pour ici, dans cette version-là, pour pouvoir faciliter son apprentissage. Elle utilise quand même un grand étendu de notes à la flûte à bec. On passe du ré grave au mi aigu, ce qui nous fait pratiquer différents doigtés. Elle est assez simple à comprendre. Okay? On va voir les phrases avec ça. Donc, ce qu'il faut bien comprendre avec cette pièce-là, c'est que même si elle n'a que trois lignes, même s'il n'y a que trois lignes sur la partition, elle a, c'est une pièce de cinq phrases. Alors, la première phrase, où sont-elles? Bien, je vais faire un petit récapitulatif avec vous. Elle commence évidemment au début. Ensuite, on joue la boîte 1. Et une fois qu'on a joué ça, il y a deux points de reprise ici qui nous indiquent que l'on doit revenir en avant ici. Alors, c'est ça qu'on va faire. On revient ensuite en avant. On reprend du début, mais là, au lieu de sauter, au lieu d'aller directement à la boîte 1, on saute et on va à la boîte 2 pour faire ceci. Alors, la phrase 1 est en noir et la phrase 2 est en bleu. La phrase 3, ben ça va de soi, c'est la troisième ligne, il n'y a rien de sorcier ici. La troisième ligne, la deuxième ligne est la phrase 3. La phrase 4 et la phrase 5 sont à la troisième ligne. Je vais vous les noter ici pour que vous voyez bien. Donc, la phrase 4, elle est ici, rendue à la boîte 1. On joue la boîte 1. Et les points de reprise qu'il y a ici nous indiquent que nous devons reprendre ici. Et on va rejouer la troisième ligne. Mais lorsque l'on arrive à la boîte 1, on ne joue pas la boîte 1. On s'en va directement à la boîte 2. Alors, c'est pour ça que cette pièce contient cinq phrases. Donc, dans mes prochaines vidéos, maintenant, je vais vous montrer comment les jouer. Donc, on va passer phrase par phrase. Donc, on va faire la phrase 1 qui est encerclée en noir, la phrase 2, etc.